cwis cyflym cic i weld pa mor dda ti'n nabod gweddill chwaraewyr Cymru. Enwa 3 chwaraewr Cymru gydag enw cyntaf sy'n dechrau gyda C. Conor Roberts. Cywir. So 1 mas o 3 fyna. Sy'n chwarae nawr? Ie. Chris Gunter. Ie. A trydydd 1? Chris Mepham. Ie, cywir. Chris Mepham, Chris Gunter, Conor Roberts. Ble oedd cwpan y byd diwethaf i Gymru chwarae ym 1958? Opsiynau, Sweden neu Sbaen? Sweden. Cywir. Sawl gol mae Conor Roberts wedi sgorio i Gymru? Dim neu 3? 3. Cywir. Pa 3 chwaraewr o Gymru sy'n chwarae i Fulham? Harry Wilson. Cywir. Luke Harris. Cywir. Daniel James. Oh, I did. Right. Sawl cap enillodd Robert Page i Gymru? 31 neu 41? 41. Cywir. Pwy sydd wedi ennill y mwyaf o gapiau? Rabi Matondo neu Dylan Levitt? Rabi Matondo. O, na, Dylan Levitt, 13 Rabi Matondo, 1 ar 10, agos. Right, ti nawr, enillus di dy gap gyntaf di yn erbyn Ffraic fel eilydd, ond lle pwy nes di gymryd? John Murrah. Cywir. Wyt ti'n gallu sillafu cyfenw Wayne Hennessy yn gywir? Ha. E. Ie. E. Ie. Ie. E. Oh my god. Da, yes. Oh no. H-E-N-E-S-E-E. Pwy yw'r hynaf? Nico Williams neu Brennan Johnson? Mae hwn yn anodd. Ie, Nico. Cewir. Ie. Da iawn. Rubin, ser yn air i ti yn gwybod y stwff am Garfan Cymru. Ie. Da iawn. Diolch.